Дзӕуджыхъӕуы физикон-математикон лицейы равзӕрстой фондз ахуырдзауы сӕрдыгон математикон скъоламӕ. Ацы аз коронавирусы пандемийӕйы тыххӕй ахуыртӕ цӕуынц онлайн форматы. Скъоламӕ ӕвзарынц конкурсы хуызы. Се ппӕт ахуырдзаутӕм дӕр хъуамӕ уа портфолио ӕмӕ олимпиадӕтӕ ӕмӕ математикӕйы конкурсты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕртӕ къуырийы. Я считаю, что эти, эта летняя школа – это отличный, отличный проект, ведь за лето обычно ученики забывают все, что они проходили на протяжении года, и к сентябрю, и к сентябрю приходят совершенно ничего не помнящие ученики, и тратится огромное количество времени и сил учителями на повторение. А теперь буду помнить практически все благодаря этой школе. Математикон скъоламӕ бахаудысты физикон-математикон лицей-интернаты профилон къласы ахуырдзаутӕ. Скъола сарӕзтой математикон ахуырады райрӕзты проекты фӕлгӕты. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты исынц ӕвдӕм къласмӕ. Уыимӕ хонынц ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзауты. Уыцы куыст кӕндзысты дыууын фӕндзӕм июлы онг. В основном Математикон скъоламӕ бахаудысты физикон-математикон лицей-интернаты профилон къласы ахуырдзӕуттӕ. Скъола сарӕзтой математикон ахуырады райрӕзты проекты фӕлгӕты. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты исынц ӕвдӕм къласмӕ, уыимӕ хонынц ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзӕутты. Уыцы куыст кӕндзыстӕм дыууын фыццӕгӕм июлы онг.